Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige tabi, Diyos marhay na biyernes na pagkaagaman sa gabos pong nagdiretso kan pagantabay sa programa ng Tingog kan Banwaan. Viva Señor Santo Cristo! Pasalamat kita sa mahal na Señor Santo Cristo. Igwa po ni misa taod-taod dyan na alas 5:30 sa Barangay Dapdap sa Mission Church Tabi kan Dapdap. Ecstasy. And siyempre dyan sa Daraga, sa Santo Cristo kan Daraga, igwa man po dyan tabi. Pasalamat kita kay Senyor Santo Cristo. Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Sagkod na kitang alas 10:30 na mag-iriba-iba po sa paagikan informasyon na mabutwa dyan sa luwas. Katuwang si Pading Jimmy ang samuyang chief reporter, kumpadreng Alarmario, kumpadreng Jomar Bien, Ans Galero, Joshua Bino siyempre sa mobil, ang samuyang mata sa kalsada, si Henry Mata sa control technical dyan sa AM band, si Pading Nalbaldo, siya po an mina lusot kan boses mi dyan sa indong radyo, sa speakers kan sa indong radyo region wide. Good morning tabi sa gabos na taga Catanduanes. Imaging sa Extano. Ecstasy. Extano. Masbate, Sorsogon, Kamsur, Kam Norte. No. Ecstasy. Extano. Si Angel Mostaza, Jen Matthew Balyaran, Jimos Barrios. Sa pangingenot siyempre yan ni News Director Mardela sa newsroom. Mantang dyan po sa IT, sa research, sa IT, kasarabay-sabay niya to dyan sa paglusot man kan sa muyang broadcast sa internet, si Tresia Marilitana and si Richard Astor. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning! Daraga, Albay District and Legazpi area. Sige tabi duro-diretso na kita kang programa. Standby tabi mo na all units ta igwa man kitang pinagsusubaybayan na sitwasyon dyan man po sa Premier Distrito kan Albay. Ini po sitwasyon dyan sa Rapu-Rapu. Tulo naan gadan, igwa pa ning latest sa sarong barangay naman tabi. Apuera ka itong sa barangay Manila. Dua bagaduman, an enot ng nagadan. Ang saro is positive sa cholera and nagdududa nga ni sa tuyang Provincial Health Office sa paagikan Provincial Sanitation Officer niya to na si Engineer Wally Sabater na sana bako man cholera sa iba pang mga kaso. Takadakul tabi ang kaso nin pasintabi sa mga nag-aantabay ngonya nagpipreparar kay nagkakaon diarrhea. Napaapod kita ka nagkaaging alaw kay Engineer Wally ta igwang nagadan. Nadagdagan pa yata itong kaso nakaaging aldaw kasuhapon ning saro pa Pading Nald saro pa na idagdag and sa ibang barangay naman tabi
Barangay Gaba. Yan. Ang sa tuya digding concern is massive na paanoan apektado. And kung ini po prelude sa cholera, mapagal-pagal tabi ini ita igwa ka ito ni na nangyari digdi sa Kabikulan, bilog na Bicol na apektaran, nagpuon man iyan na cholera dyan sa Rapu-Rapu. Kung day tabi ni na araman nasa linya na tabi, an sa tuyang provincial sanitation officer, si Engineer Wally Sabater, sinda naka-frentera dyan kumo sa sanitasyon ini, sa tubig mainom, maaraman ta ang detalyes kayan. Engineer Wally, marhay na aga si Pio po kan DCGB. Maray na aga man po, Pio, and maray na aga man po sa gabos na taga-subaybay kang Tingog Kanbanwaan. Opo, Engineer, napaapod kami ta igwang informasyon may naidagdag na nagadan sa Rapu-Rapu dara ka itong so diarrhea tabi, over? Opo, bali igwa po kita kisaro na nagadan kang ining simanang ini na bali na day na po nga ni ini nakaabot sa ospital dahil po sa severe dehydration. So, sain po haling barangay naman ini tabi, Engineer? Hali po ini sa Barangay Gaba kang Rapu-Rapu. Kataning lang po ini kang Barangay Manila na nagkainot po kitang kaso duman sa Rapu-Rapu. Opo, magkataning na barangay. So duman tabi, Engineer, sa Barangay Manila, igwa naman ning enot bagang casualty, over? Opo, nagkaigwa na po kita dumanin dua na nagadan po dahil sa severe dehydration. Pagkatapos ay yun nga ni po, bali sa ngunyan, dakol po ang aksyon na pigigibok ang Albay Provincial Health Office. Sa ngunyan, igwa man po kita ning medical team na iyaon po sa Barangay Gaba ngunyan po. Aram mo, Engineer, napaapod kami taan ibabaga paano pigpa pasipara inita para ngaya diarrhea. Pero this is something else. Diyan sa Rapu-Rapu, kadakol ang apektado, igwang nagkagaradan. Ngunyan, enot sa Barangay Manila, tabi, Engineer, ikadua sa Barangay Gaba na. So, ano po ang kau sa kaini tabi? Ang saro po sa nahiling mi po na kausa kaini, hali po sa indang tubig na inumon, dahil sa mga water samples na kinolekta po kan sa muyang team sa inda po ng mga undeveloped spring, gabos po ini bali kontaminado po ning fecal coliform. Kaya nahiling mi po na talagang common source ini o ang pinaggikanan po kaini so sa indang tubig na inumon. Iyo man baga tabi yan so findings, so tama na interview sa tabi sa Indo Engineer sa Barangay Manila. Now, ining kataning na Barangay Gaba, is it the same source o pinagkukuhaan ninda both Gaba and Manila sa rong spring source tabi? Actually, kung aanuhon ta po ining duwang barangays na ini, ang Barangay Manila, Barangay Gaba, halos ang pagitan lang kaini sarong bulod, sarong bulod lang ang pagitan kaini. Ngunyan, halos magkaharanihan lang po ang sa indang water source. Magkaibong lang na bulod. So, kumbaga sa ani ondig di sa may parting west so Barangay Manila, ani naman sa may parting este so Barangay Gaba. Iyo. Now, how serious is the concern na nakakuha na ning attention kan sa tuyang Provincial Health Office, nagkakaigwa na nga ni kita ning medical mission tabi. How serious is the condition? Dako lang apektado and sabi ka ni ba natural ngayang duro diarrhea pero parang ibang level ini tabi, Engineer? Actually duman po sa mga rectal swab na kinolekta po kan sa muyang surveillance team duman po sa Barangay Manila, may nagluwas po kaya duman na sarong resulta na positibo, confirm po iti, confirm po ini na cholera po.
Kaya sa ngunyan, susamuya na team naman na yaon sa Barangay Gaba, makolekta na naman po ini Sir Pio ki mga rectal swab, ipapadara po ini sa RITM, siguro po sa laog ki 5 aldaw, magkakaigwa na po ini ni resulta, sa kata po maaraman kung ano talaga so kausa kainiong nangyaring diarrhea sa Barangay Gaba. Iyon so enot mo man na informasyon na pinag-unambitan engineer kay ito na halato nindo so konfirmasyon kung baga cholera mananggad so enot na ikinagadan kan so enot na duwa mananagadan hali sa Barangay Manila. Now it's confirmed cholera mananggad. Tama po yan, Sir Pio, na cholera po ito dahil sa nahiling po na sintomas, duman po sa pasyente, rice watery stool po ini, kari po so maputi na gari hinugas sa bagas na ang pigluluwas po kay ni, no? Kaya medyo, ini po ang medyo nakakabahala, Sir Pio, dahil pagka tinamaan ang sarong tao kaini na cholera, grabe ang liluwas niya na body fluids diyan, ano? So actually kung makahiling po kamo nin sarong pasyente na tinamaan po ning cholera, ang kama po kaya sa tao may luho, tapos sa irarom kaya may nakasalod po na palanggana. Dahil arog po kayang kadakul ang body fluids na pigluluwas po kisarong tao na tinamaan po ning cholera. So iyan ang pinag-agapan tatabi engineer na dai mag lakop over? Talagang ini ang pitututukan mi po ngunyan dahil primero highly communicable po ang cholera. Pagkatapos madali po ining makaulakit. Dahil foodborne po ini, buda waterborne, no? Bako lang po tubig, pati po pagkaon, pwede po ma-apektaran po kani. Dahil halimbawa, susarong tao na igwaning na nagdadiarrhea dahil po sa cholera, tapos sa iyang inatian, nadapuan po kilangaw, so langaw na magdapo man sa pagkaon ki ibang tao, pwede po ninda ma-acquire sa bakterya hali po sa duman sa pasyente. Kaya medyo madali po ini maglakop tabi, Sir Pio. So, iyuan ang pinag-agapan tangon niya na sitwasyon sa Rapu-Rapu na makontain tulos tabi, engineer? Opo, Sir Pio, no, na dahil kaitong panahon kang bago pa lang po ako sa serbisyo publiko, bali kundi po ako nasasala, mga 1995, nagkaigwa naman po kita ng cholera epidemic digdi po sa bilog na Bicol. And ang pigkikanan kaini, kumbaga sa puminutok ini, primero po, hali po sa munisipyo po, kan Rapu-Rapu. Nako. So 1995, nagkaigwa ng epidemya sa bilog na Bicol ng cholera, ang pinunan man is Rapu-Rapu. Tama po, Sir Pio, no? Dahil kung dait po ako na medyo haloy-haloy naman po ini, nagkaigwa kisarong selebra sa sarong barangay po diyan sa Rapu-Rapu. Pagkatapos ay dakol po ang nag-attender duman sa selebra na ito. Pagkatapos po kang sa indang selebrasyon, mga tao, gabos po ito tinamaan ng cholera. Nako, so that's how volatile tabi and highly transmissible ining cholera palang tabi, engineer? Tama po yan, Sir Pio. Kaya po nga ni, ang samuyang opisina, nakipag-coordinar na po kami sa lokal na gobyerno, kan Rapu-Rapu. Nag-schedule na po kami kisarong meeting kang gabos na kapitan kan munisipyo kan Rapu-Rapu para mai-diseminar po ining impormasyon na ini. Dahil kumbaga sa dakula po ang economic implication po kaini tabi, Sir Pio, kung sakali mag-declare ki epidemic ang Department of Health. Now, balikan ta muna ito before we move forward. Balikan ta sa pigkasabi mong epidemya ka 1995. Nagpuon sa nasa Rapu-Rapu and the entire Bicol was affected, tabi? Correct po, Sir Pio, no? Dakol po kita naging kaso ka ito, halos gabos na probinsya kang bilog na Bicol. Nagkaigwa po kita ning kaso ning cholera po ka ito. Nako. So importante maray na ngunyan pa sana makwantanaan ang giyera nindong iyan, tabi, engineer, na ma-contain na dyan sa Rapu-Rapu. But may pinagsasabi ka kasubago na igwa ka mo nin mga sample sa mga ipapadara sa RITM sa Manila
an makatakot kung magparasitive ini tabi, engineer. Tama po yan, Sir Pio. So, siguro, dahil pa man po kami sa ngunyan, dahil pa man kami makasabi kung ano nang gads pinakakausa ka ni duman sa Barangay Gaba, hanggat wala pa po ki-konfirmasyon hali sa laboratory. And to think of it na dahil nga ni sarong simana sa pag-ultanan, duwang barangay na magkataning an igwaning arog ka na sitwasyon, diarrhea. Ining sun ipantulong nagadan, anong backgrounder tabi, engineer? Bali 12 anyos po ini, no, na aki, na siguro nagkaigwa na pa po ini ki severe diarrhea man po. Tapos bali dahil po kaning bagyong Egay, dahil po ini tulos na ibiyahe pasiring po digdi sa mainland. Kaya duman pa lang po sa bangka na anuhan niya, pigsasakayan niya, duman na po pinawian na tulos ng buhay itong aki po na ito. So that's how sabi na nga ni volatile ka delikado pigo para pasiparata sana na simpleng diarrhea, pero pag cholera na palan matindi, madali na kitil ng buhay ng tao, engineer, ano po? Tama po yan, Sir Pio. Sa totoo lang, ako personally, haloy naman po ako sa environmental sanitation. Mas kikatakutan ko pa ining cholera kaysa duman sa COVID. Why? Please qualify. Talagang dahil digdi po sa COVID, pwede mong maggamit ka sa naning face mask, mag hand washing ka lang, pero digdi po sa cholera, kung talagang maski ngani sa pagkaon na madapuan lang, so nag-prepare kang pagkaon na nakontaminar lang, so kakaunon mo, pwede mo nang makuha. Nako. Okay, the problem is, balikan tayo duman sa Gaba and Manila, yung source kan tubig. Is there any other source na malinig niya water district na makukuhaanan sinatabi? Tanganing dai na maglako pa ini, over? Sa ngunyan, Sir Pio, kung nahilingon ta ang sitwasyon duman sa lugar, medyo mga isolated areas ini. Na kumbaga sa dahil ngani ning tinampo, pasiring duman sa lugar na ito, kay puhan mo lang magbangka. Ngani makaabot ka duman, medyo so kan pighiling mi po so sa indang mga water supply sources, ini po mga undeveloped spring lang po, no? Tapos duman sa itaas na bulod, so digdi ngani po sa Barangay Gaba, naggibo man po sindaki gari intake box na gari pagkolektahan kan tubig, pero hali ini sa gari creek, hali duman sa itaas kang bulod. May mga nasa halos mga 2 kilometro pa ini, kumbaga sa so pigikanan na tubig, mga 2 kilometro pa bago po itong ginibo po ninda na concrete reservoir na kung saan po susupply po ng tubig. Kaya 2 kilometro pa itong laba na ito, kan sapa na ito. Ngunyan ang taduman, Sir Pio, data man po siguro masabi na ikaw ki mga tao na nangangahoy duman, nagkukuha duman ki mga panggatong, o may mga nagtatanom duman, nag-uuma duman sa itaas na ito, na pwedeng sa indang uma o pangahoy duman, medyo nag-route so pamati ninda, nag-ati lang kung sain-sain, iyon na po ito, madiretso na po ito duman sa indang water source. Nako. The problem is, dahil ng ibang pwedeng makuhaan. So, papaano niya to ang intervention kayan tabi, engineer? Sangon yan, bali, nag-provide kami ki mga water containers digdi po sa Barangay Manila, tapos ma-provide man po kami ki mga water containers duman sa Barangay Gaba, no, na ngani kapagkatapos po kaya magtatao po kami ning mga chlorine tablets na iyo po ang pang treat ninda, pang disinfect ninda kan sa indang tubig na inomon. Balikan tayo, engineer, itong 1995 case na dyan nagpuon sa Rapu-Rapu. May informasyon kaming nakuha na pati nga ni iso mga responders coming from DOH ka ito, naapektaran man ka na cholera? Tama po yan, Sir Pio, no? Dahil siyempre nagre-responde ka minsan, dahil mo dahil mo biglang
makontrolan na minsan sukamot mo mismo na kontaminar naman pagkatapos pagkaon mo or whatever, pwedeng ma-acquire mo ma-acquire mo po bacteria kang cholera. Nako, so you can just imagine ka 1995 entire Bicol region na apektar kan epidemya nagpuon man diyan sa Rapu-Rapu. Now, itong isusumiter nindo sa RITM sa Manila, pirang aldaw maisihan antes makumpirmar kung kolera man agad ubako diyan sa mga lugar na anang nangyari? Pagka naipadara po ito sa RITM, laboratory procedures po kaya iabot po ki mga 5 aldaw. So, sabihan ta na po, mga sarong simana, bago ta maaraman kung ano po talaga ang isolated na organism na naging kausa po kan diarrhea. Nako, basta susaro naman positive ng kolera. Tama po, Sir Pio, no? Kaya medyo kumbaga sa saro tana iyan sa pikukonsidera na possibility na cholera po nga nini. Nako, sana bako. May pinag-unang bitang ka na igwaning implikasyon sa ekonomiya kung magdeklarar nin outbreak. Why, engineer? Kung aanon ta po ang saro sa karakteristika niyong bakterya na cholera vibrio, ini po sarong klase ng bakterya na kaya po kaini mabuhay sa tubig dagat sa laog po ning 7 hanggang 10 aldaw. So gustong sabihon, maski salty water siya, sabiyon nga tubig dagat, madali nga magada ng mikrobyo, dahil po kayang gadanon basta-basta kan tubig dagat ang bakterya po kang cholera. Kaya kung halimbawa igwa po kita nin sarong pasyente na nagkakaigwa ng diarrhea dahil kang cholera, nagati po siya dyan sa gilid kan dagat, pagkatapos duman na nagpapataw-pataw atik niya sa gilid kan dagat, so mga tao na pwedeng, halimbawa, nagsisira duman, nag-dive o kung ano yan, dahil na masabi, nakainuman siya ng dikit na tubig. Maski nga ni po, baga Sir Pio, ining mga shallow water fishes na ini, mga sira na yaon po sa babaw na parte kan dagat, pwede po iyan maapektaran. Kaya nga ni po, pag ang sarong lugar na declare na may epidemya ng cholera, bawal po mag-export ng mga marine products, maski nga ni po ining mga hipon, ining mga kasag, mga pusit. Bawal po yan na i-export hali po sa sarong lugar na igwa po ng cholera. So massive ang epekto both sa supply and sa demand, engineer. Tama po yan, Sir Pio. Kaya nga sabi ko nga dakula po ang economic implication once na mag-declare po talaga ng epidemya na cholera po ini. Mm-hmm. On your end, diyan sa Indo, are you considering na mag-recommendar ka mo na magkaigwa na na deklarasyon ng outbreak ang DOH? Dakol po kaya kita, Sir Pio, na ko-consider na mga criteria para makadeklara, no? Actually, ang Department of Health, sindasanaan may otoridad na mag-arog po kaning mga public health emergencies na ini, sindalang ang may otoridad na magdeklara na epidemya nga po ini. So, magkakapira po na criteria na dapat na ma-meet po yan, pag-aadalan po gabos na datos. Kung talagang gabos na datos na ini, magluwas na talagang pwedeng i-declare na epidemya po ini, saka po sila madeklara. Nako, okay. Engineer, kung igwa ka pang gustong idagdag, dakol kitang mga paraan tabay, lalo na dyan sa Rapu-Rapu, please go ahead. Ang pag-ano talang po ligdi pag-preventar kang ini po na diarrhea na nangyari, ma-coin na lang po siguro ako ning word, no? TKO. Tubig, kubeta, orisol. Sa tubig, dapat maging mapagmatsyag kita na siguraduhon ta na ang tubig na pigiinom ta dapat malinig, ligtas, dahil po kita magkahelang. Siguraduhon ta po na ini kakaganatan ng chlorine o kung dahil pa man po, papakalakagaan po nindan sa indang tubig na inomon. Pangduwa, ang kubeta, dahil po mag-ati maski sa insain. Magkasilyas lamang po sa tamang lugar.
Kaya dahil para ma-preventionan ta po ini, dapat po an sa indang kasilyasan, duman po sa tamang lugar kung sa sinda dapat magkasilyas. Pangtulo po ang Orisol, ini po saro po na medisina para pang-rehydrate po nin sarong pasyente, lalong-lalo na po medyo nasa isolated po kitang lugar, medyo mapagal ang biyahe, para lang po ma-rehydrate ang sarong pasyente na nagkakaigwa ng diarrhea, dapat po igwa po kita permining Orisol para ma-rehydrate po siya, maidalagan po siya sa tamang health facility. Kumbaga TKO, technical knockout. I-knockout tayo na cholera na yan. Tama po, Sir Pio, no? Kaya talagang grabe ining laban na iniungo niya. Naku, Sus Marios. Nakatapos pa lang sa public health emergency kan COVID. O yan, sa rapo-rapo, igwa kitang pinagmamanmanan na sana day makaarog kang 1995, tabi. Ano po? Tama yan, Sir Pio. Di mo pa kalingawan. Hanggang ngunyan, igwa pa kita kika iniong Bulkan Mayon. Naku, Marios. Ang problema, tama-retire ka na pati baga. Ay, naku. Ito naman kayo diyan mapugol talaga, Sir Pio. Maabot talaga, tamaabot talaga. Ay, naku. O di, sige tabi, engineer. Salamat sa informasyon asin oras. Salamat man po, Sir Pio, and sa ngaran po kan Provincial Government of Albay, halit po kay Governor Grex Lagman, dakulang salamat po sa DCGB sa pagtaw po sa muyaning oras ng pagkapag-diseminar po ng impormasyon. Maray na aga po. Thank you so much. Mga tugang Engineer Wally Sabater, Provincial Sanitation Officer kan Albay. Taod-taod, mabulta kita sa mga istorya nga na siniba pa. Pakalis mo na kan nagkakapirang pagiromdom, Oras Pilipinas, salawig po ang pagiromdom. Panignal, isabay mo chatsa natin dyan. It's 9:35. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, nag-bed rest ako. Diniscuss ko sa OB ko, sabi niya, papasok kita doon sa ilaw program ng Unilab. Yung prenatal care talaga sobrang siksik. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plan sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Hi, Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray,
Yay! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Bugbugan sa trabaho? Kakayanin mo. Daming tatapusin? Di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. This is ang surf bar. New look na. Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars. Ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, baret ang gustong-gusto mo. May power galing. Surf bar. New look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word! SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise. Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o pababakunahan. Pababakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Sarong Pagiromdom, hale sa DOH Bicol CHD. Love your eyes, look out at the world in the best
Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko dati. Medyo brown, ngayon medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Tingog Kan Banwaan, Pio Fernandez. Thank you so much, kumpadreng Nald. Sa mga nagluluto tabi dyan, Petron Gasol sa kusina ang kaipuhanan. Petron Tap Gas Gasol, dyan yan sa daraga. Petron Gasol, Petron Tap Gas Gasol sa daraga sa may saudan sana sa Petron Gasoline Station. Kumpadreng Jimmy, go go go. Pare, go ahead. Gamay inaga sa mga parantabay, nagpakawagas ngunyan ang mga badyaw na tsimpuhan kan di si Gibinyos digdi sa Kamalig Subago. Kung sainal daw nin saod ngunyan, alagad sigian pa ni Riquel kan mga inihasin nagharagad sa mga nagsasodasin mga paratsinda, mga makasugon, mga lawas, iguanin anibahanin na ubobo na mga umboy kung sain aniba, biyon nagtuturumbaw sa papag-indikasyon na bako sibilisado, mga nagtitisan aniba sa mga ini. Dahil maintindihan kung saan mga ini nagharali, nagburutuas sa naman ngunyan, digdi sa merkado publiko kan Kamalig. Basado sa mga nainot na mga panahon,
dati nagbuburuto adi kada maabot na mga bulan na beer na Disyembre alagad sa ngunya na tabkatapusan pa sa nakan Hulyo visible na na mga ini sa palibot dahil masabutan kung sa ini ang mga ini nag-uurili mismo si Mayor Baldo Kaloy Baldo nahiling niya dadaan mga ini Kasubago and kakahuro niya ang DSWD kung ano ang kiribon sa mga kapwa niya itong tao na nagkakaburuhay sige ang pangharagad tabi pa di pa sa pag tinawan mo si Silio o kaya diruda ka nahiling kang nagtaon diruda kulaman grupuhan ka kung si Silio madagit sa mo Mario, yun na nga niya kumpadreng Jimmy yao na palan sa kamalig ano sa kamalig taon kasuto Da enot digdian sa Legazpi dispes nagpasibog duman sa tabako may nakaiwal nga ni so nagkakapirakan mismong yung DSWD officer ata yun yung Tabaco City ngunyan yao naman sa kamalig yun sa kamalig o pag daay mo tinawan dagit pag tinawan mong sinsilyo dagit tapos ano ito sa piga sabi mo mina turog pa diyan sa kwan sa ano inyo sa so mga nakuha nindang pagkaon nagtuturumbaw ka sa bago sa papagpig nagkakaraon sa papag Isus sa bakanting papag yan tano ni Mayor Kaloy Baldo kaurunon niya ngunyan so DSWD and plapalanuhon kung ano ang nagkakanigo sa mga inay tabi pa day Roger to that tabi ta nainot pasindang magparamdam kaysa kay Jose Maritsan. Tayang baga, minaburotwa, tama ka kumpadreng Jimmy, minaburotwa yan pag ining December, magbe-bear months na ta makiki-Christmas na. Oho. Ngunyan, nainot pasindang magbutwa, magparamdam. Sus Mario Josep. And ay masabutan kung sa inin mga ini nag-uuruli, natas na nagkabarabot ini nagburutuhan na sila bigla ka sa bago sa saudan. Yan, okay. Sige, tabi. Yan, tabi pa diyan sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sige, salamat kumpadreng Jimmy. Nagdadial kita kay Alkalde Kaloy na Baldo. Makuha ang tatin kung aning pahayag kaan mananggad ta i-refer niya da sa DSWD. Ining kamalig. Hello. Mayor Kaloy, Diyos marahay na aldaw. Si Pio po kan DCGB. Opo, Sir Pio. Good morning. Yes, thanks for taking our call. Napaapod kami ta, katatapos pa lang kang report ni kumpadreng Jimmy. Manungod dyan sa Badyaw na dyan na nagbaralaw bagaw dasa sa indong lugar tabi, Mayor Kaloy. Iyo, mananggad tabi, Sir Pio. Ali man ako sa South, nag-check man nga kita. Nakiblit nga naman ako. Mario, nakiblit ka, mampalan. So, paano taan iba kaan, Mayor Tabi? Medyo nalalainan na kan sa indang aktuasyones. Paano ang sistema takaan dyan? Actually, kaulay ko naman si MSWD ko. Ipapaduman niya kan staff niya, then with PNP, ibalik ni duman sa pinagalianin na. Na-identify na po, Mayor Kaloy, kung sa inyan harale? May pa po. Siguro yaw pa ako dyan naman sa market, so i-stop mi sa MSWD na makaulay ng anisin natin. Ipatod mi. Baka sa Legazpi lang naman ini. Oho, tadig di talaga nagpupuroon, halos dahil na nga niya nag-uuruli gayo duman sa lugar ni Data. Dati, pag bear months na, madali na mag-December, dispes iyan minaburutwa. Ngunyan parang all year round na. Dahil pa nga ni bear months, iyarao na. So, first time siguro na nakadangog kitang alkalde na araw kan ititiripunan. So, iba, namong problema ka ang tabi, Mayor. Kamu diyan talagang titipunan ni doan, ibabalik sa hinalian. Harap ko may bigistara ni Daraga or Legazpi. Oo. Patangani ni Digping, siguro i-workout na din sa PNP kung saan talaga nag-i-reste. Oho, igwa gayud ani. Kaput kani. Oho. So, minsan pagkani, may pigapot ko man sa mga empleyado ko rin dito, pigkaulay ko man sinda. Minsan baga dyan sa mga jeep, may mga sobrina ini. Iyon na nga ni, nag-level up na, sobrinan ipigtatao sa mga pasaheros. Tapos mga makulit. Makulit talaga tabi, Mayor Kaloy. O di... ngunyan palan, so sa imong mga tao dyan sa MSWD, nag-aktibar na? Yun na po. Baka yaw na nga ni po duman sa market sindang ngunyan, pinagkuha ko man, sabi ko nga ni,
Tatinesting ko mga 99 piso, dagit pa. Dinagitan pa so alkal. Ano? Ako ng gusto guide ako, siyempre, naman ako, nag-check. Oh. May kapot na may kagana, nilulugan ko piso, dagit. Sus, dagit kong piso ang itito. Mariusip naman, no. O di sige, tabi, Mayor, salamat din maray sa konfirmasyon tabi buda informasyon. Okay, tabi Sir Pio. Thank you so much. Thank you. Si Mayor Kaloy manungod sa siring na bagay na yung ibang munisipyo na didayo kaan na problema pero ining sa kamalig talagang ipapakwa niya. Ipaparikupo niya ibubulta sa hinalian digdig kayo sa Legazpi. Iyan kaya paanoan sa indang kultura, iyan na mga badyaw sa indang kultura, mga natural wanderers iyan. So talagang sige ang ralakaw kaan buda nagpaparapanghagad. No question about it. Kaya lang nagiginang kunyan imbes baga na mahirakan mo matabangan mo por dahil kan sa indang sitwasyon, dai ka na mahirak iyon na nga niyan ibang ugali. So iibugtak niya to sa tama na konteksto kumbaga yan, minasarakay dyan sa jeep tapos minarulukso. Tabi and kung iyan po madiskwedo kahirak man kanso driver kan jeep pampasaherong jeep. Mariusip naman. Pagday mo pati tinawan, dagit pa. Uyam pa na. Mariusip, mga papastidyo pa. Sige. May report pa kita. Nauyam ka na Serpio kan ugali. Yung mauuyam ka talaga. Imbes na mahirakan mo, so compassion mo baga, matabangan mo sila. Dai na lugod parang iobligar ka or what na. Inda, di mo maintindihan anibakan, kay tukan pig-istorya tayang kanakalis na mga taon. May nadadagit sa tuta. Pigduhagi mo ngayon, pigdidiskriminar mo ngayon na dapat nga piguprotehiran ta mga kwan iyan. So, parang mga indigenous people, sarong parte man nga sa tuyang kultura. Pero bako sa arugaan. Gusto ta sanang ilugar sinda, tanganing mas lalong matabangan sa tamang paagi, asinda mamugtak sa peligro. Yan, natatanaw bugtak sa peligro. Yan, minasarakay sa jeep. Tapos minarulokso, binahagad nin sentabo. Pagdai mo pa natawan, aniba dagit, aniba nga nikan, nang lulustab, nya kun makulugan iyan, kan na tao, tanapikon halimbawa sa pighagadan, or kung dai man na diskwedo, o imbes na matabangan, tanaparaot lugod sinda, yan ang gusto tang sabihin, ibugtak niya to sa tamang lugar, Sige, we understand their culture being saro sa mga indigenous sa sector kan sa tuyang sosyedad, pero ilugar niya to sa tamang konteksto tabi. Po? Sige, si Ans nasa linya. Ans, good morning, please go ahead, Ans. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya tong bareta, kulog pa man giraray sa payungunyaan kan Legazpi City Veterinary Office at mga tagsadiri nin ayam sa syudad na irresponsable sa pag-ataman kan mga ini. Inian pahayag ngunyan sa DCGB News si Doc Manny Estepona, pamayo ka na sabing opisina matapos nakasubago sarong babayi na nagbabiyahe sa tinampong sakop kan Barangay Padang. Masisiring sa Banwaan kan Santo Domingo ang aksidente dahilan sa balaw-bagaw ng ayam. Sigun na si Pio kay Estepona, ang problema naman digdi, kung wala naman na magtuga, kung kay sisa yan ayam, dipisil naman ang pag-penalize. Dipisil na naman pero so ayam baga na diskwedo man So ayam, pinag-follow up din ni si Pio, so ayam sigun kay Kagawad Mark Bien, nagadaan. Daing nagbubutwa na kapartidarius pa. Wala pa. Na may sadiri. Taigwa maning na diskwedo pa nung tawo. May na-diskwedo, maray na sa nangyari, stable na ang kondisyon kay itong niya. So tawo. Jesus Mariusip naman baya. Diyan sa, nakabulag baga so tawo. Oo, bata at agang-aga yan nangyari. Sus Mariusip naman Sige. Dahilan kay ni Sir Pio, pinapasaran ngunyan kan opisyal nasabing barangay para matawanin magkakanigong atensyon asin aksyon asin idinugag pangunyan ni Estepona na sinuratan niya na mismo si Kapitan Harold Benvenuto kan Barangay Padang para hagadon ang kooperasyon kan sa indang mga residentes na tagsadiri kan ayam na maging responsable and kung sisay man daw ang tagsadiri ka ini mag-kooperar magtuga lamang para man maaksyonan ini asin mali kaya nang mangyari kiraray. Sige.
And tabi sa piyo ang informasyon halin sa City Hall, Ans Galero, DCGB. Thank you so much, Ann. Sa istorya, kumpadring medyo alanganin, taod-taod ka na lang, ipa-priority ta ka after ka news break, buda sa tuyang station break. Sabi man kan sa rong texter tapadigdi, C341, baka na naman, sindikato yan ng mga pulis. Bako man siguro, yan ang mga badyaw na yan, ay bako man siguro. Sige, taod-taod na iba pa, may bareta muna kita. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe. 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Padi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuon ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Constipation na solusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na kayo makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaron na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Maridos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 10:01. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Puminalpak ang Senado na maipasar ang Senate Resolution 659 na may kamauotan na inganya ron ang gobyerno na magsumite ng resolusyon sa United Nations General Assembly o UNGA para punduhon na kan China ang pambubuli sa teritoryo sa West Philippine Sea. Matapos isponsoran ni Senador Risa Hontiveros, nag-interpellate si Senador Alan Peter Cayetano as in ipinahiling niya
niya ang mga pigo-okupar na isla kan Vietnam, Malaysia, sin Taiwan sa laog kan Exclusive Economic Zone sa Pilipinas. Kay bahanig diyan China na may 4 na pigo-okupar na isla, mantang ang Vietnam may 11, 5 sa Malaysia, asin saro naman sa Taiwan. Pigikasyon man ni Cayetano kung nata ang resolusyon nakatutok sana sa China, mantang may dispute man ang Vietnam asin Malaysia sa nagkapirang isla sa nasabing teritoryo kan Pilipinas. Ipinaliwanag ni Hontiveros na kaya nakasentro ang resolusyon sa China dahil inisa na ang nasyon kaibahan ang Pilipinas na subject kan landmark ruling kang Permanent Arbitration Court na nagbabasura sa 9-dash line claims kan China sa West Philippine Sea. Alagad tinauwanin doon ni Cayetano na dapat agihon sa tamang paagi ang pagsimbag sa isyu asin bako sa paagi na pigbubulgar sa kalaban maan magiging stratehiya kan Pilipinas. Yan ang pangalas 10 na Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Karimi Milk Tea Bar. Cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with the traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Karimi Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Karimi Milk Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Karimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Woolly & Sons, home for trusted, energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, especially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Woolly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Eurotech. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Kuya na si Kong Joey Salceda, at idolo ka na sa dainang iba yung Salceda. Panagas
presyo asin pagpadapa. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon at ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa kumpadreng Nald. Si Pading Almo na. Diretso na yan. Wala nang marami pang Cheche Boreche. It's 10, alas 10 Pompiang. Kumpadreng Al Maray na Aldaw. Go ahead na tabi, kumpadreng Al. Yes, maraming alda tabi padi sulamenteng an Tabaco City sa mga local government units kanalbay and my water supply and sanitation master plan na binilog kan sa indang technical working group. Yan nakapaman sa resolution number 3-348 series of 2023 kan sanggunian panglungsod dyan sa tabako. Agenda naman na nakatalaan pag-analan man asin posibleng paboran kan sanggunian padalawigan digdi sa Kapitolyo. Siring sa mga priority kan gobyerno nasyonal sa zona kan Presidente Bongbong Marcos, rekomendasyon ni Congressman Joey Salceda, importante talaga ang tubig kaya bibilugon ang Department of Water Resource Management nationwide dahil maging digdi sa lokalidad, basic talagang kaipuhan ang tubig. Siring ka nangyari sa Rapo-Rapo na ikinagadan kan nagkampi ng residente dahil sa mating tubig. Kaya napapanahon na nag-iiro na talaga niyan ang ibang mga opisyales kan gobyerno na masikaso ang tubig. Digdi sa Albay, sa sanggunian panalawigan, anotaran na solamente ang Tabaco City at may water supply and sanitation master plan para proteksyonan ang sa indang mga residentes dyan sa Tabaco City asin posible ining uyunan kan sanggunian panalawigan subject pa for review niyan para riparoon garay anipig pasar na yan na resolusyon kan sanggunian palunsod dyan sa Tabaco
City. Roger. Ang panayan impormasyon pahali, digri sa Kapitolyo, Alor Mario, DCGB. Salamat kumpadreng Al, hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Mentras tanto si Joshua Bino nasa linya man. Joshua, good morning, please go ahead na. Yes, good morning Sir Pio, good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na balita, mahigpit naman ngunyan ang Task Force Kaayusan at Kalinisan sa panginot ni Sir Andy Marbella sa pagdakop kan mga illegal vendors o itong mga nagpupwesto na sa mga agihan, nagtitinda ng mga marine products, sharing man karne asin gulayon, alagad wara maning maninigong permit. Inyang tinawan doon ni Marbella kung sa insigun sa iya enot sa gabos. Nakukonsider na ining obstruction, lalo na kung nakakaulang na sa mga agihan kan publiko. Dangugun tatabi Sir Pio at tingog ni Sir Andy Marbella. May ordinansa po kita na ang mga marine product or mga vegetable na wala man pong mga permit yan sa mga gilid kantinam po. Pigkukata po yan. Primero po, naglalawag yan sa obstruction. Pwede ta po yan tikitang mga so illegal vending, kaso lang po baga, abo, tatasay na ng mako. Maray, kung pakatikit akan sir, pagkaga mabayadan ninda, so duro na kula ang penalty kan, isa 5,000, lalo ang mga karne, ining mga sira. Kaya po yan pigbabawal ta. Kasi kung ano ordinansa ka, kung ano man tabi naraniyon kita sa public market, ng mga tindang sira, bawal po yan dyan itinda sa mga arani, lalong-lalo na po baga kung daing business permit. Siguro ki Marbella tatabi Sir Pio, kesa sa magpwesto sa agihan kan publiko, mas maray pang ilakok na sa nini, ilibot sa mga buro barangay. Tangan ito sinda makumpiskaran kan nasa indang grupo. Iyo, uso na bagang ngunyan itong sumay pigpiplay baga sa Bluetooth speaker na si Bobog, 150 ang kilo. Yan, kung di ka magbakal, gapoon ko kamo. Ikaw mag-aro ka. Ikaw na ba ka naglilipot? Iyo. Ikaw una daw muna kag Sir Pio. Si Bobog, 120 ang kilo. Di ka magbakal sa nainot, taduman mahal, sako barato. Iyo. Kana kaaging si Mana Sir Pio, igwan na sampulan ang grupo ni Marbella kung sa'y nasa poko mas o menos sobra 30 kilos ang sa indang nakumpiskar. E pinag-turn over dyan sa Paturakan Police asin na idinaraduman sa BJMP facility para iyong makonsumo kan mga PDL. Yun, sige. Alright, Sir Pio, yan ang patanigman ni Sir Andy Marbella kan Task Force Kaayusan. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. Mientras tanto, balikan ta su reaksyon sa tema man yato kasubago sa mga badyaw. Report ni kumpadreng Jimmy. Morning, Pio, didi samon sa crossing Pakagsawa, igwa man didi pagkaaga tulong aki pa mga badyaw, sige agad sa mga jeep na nagapundo pagdait tigatawan nangamuda tapos naglustab no. Iyo pa, day pala ning pinagkaiba no. So sa indang custombre kaidto pa na pagday mo tinawan taramang kaning maraot, lustaban ka pa. Kaito nga ni diyan sa mga karinderiya bagadyon minaralaog paan. Basta sa namin nakuro ang pagkaon na nayaon dyan sa lamesa. Sus, Mario Joseph naman. So, yan, tabi mo na ha. Sana makunya na yan, maasikaso nin maray mata. Imbes na mahirakan mo, madadagitan mo tabi. Okay. Now, itong sumanungod baga sa pensyon kan uniform personnel, police, militar, BFP, BJMP. Igwa kanin pahayag si Congressman Joey na dangog tangani kaso nakaaging aldaw right after the SONA kinaagahan ta iyuan susaro sa tugon sa iya ni Presidente Bongbong Marcos Jr. at the sidelines pagkatapos kan SONA nabanggit bagaan primero ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa ikaduwang SONA ang manungod sa pension system kan mga pulis, uniform personnel, etc. Ngunyan pagkatapos kan SONA, naggalakaw sa presidente at the sidelines, utuduman, naghuro ni nagkapirang minuto ang presidente buda si Congressman Joey. And saro sa marching order na naibilin kumbaga kay Congressman Joey kang presidente, yung nga niining asikaso na yan na retirement system kan uniform personnel. Dai bagasin da tabi ngunyan pinagkakaltasan sa sweldo pareho kan ibang serbyente sa gobyerno, civil servants, teachers, doctors, engineers na nasa gobyerno, nasa mga lokal na gobyerno,
pigbabawasan baga sindakan GSIS. Automatic. Pigbabawasan sa sweldo. Iyan na sweldongan, iyan so titipunon mo man through GSIS na pag retire mo, pension mo iyan. Sa mga pulis, militar, dai po pigbabawasan. Ang gobyerno ang minasagot. Bilog na pensyoninda. Ngunyan, kung ang gobyerno ang masagot, dipisil man baga ngunyan tabi. Maapektaran ni maray, mauubusan maning pondo ang gobyerno ngapit na panahon. Kaya pinagsisibot-sibutan man ni kang gobyerno na igwa man, dai maputol, dai mawara ang pensyon kan mga uniform personnels. Ngunyan, ang sabi ni Congressman Joey, so elo tabaka itong natukan na dai mahiro ang sweldo. Igwa pa lang nin bababason man na 9% lang pa di, 9%. And so 12% at kung basta may dakulaon na porsyento na idediretso kan gobyerno. Tanganing ang pension system day mapundo igwang makukuha ma-sacrifice lang ning diit man so mga magigiting niya tong soldados, police, asin iba pa, BJMP, Bureau of Fire, na mag-share man, siring kan pag-share kan ibang mga government service employees. And igwa nin sistema na tanganing makatipon-tipon, daing una ma-increase yung sweldo kan mga police o soldados, uniform personnel, within 5 years. And so sa indang pag-retire, igwang opsyon na so kung pirang taon na service, pwede ka mag-retire and igwaning mandatory retirement age. Pero so sa indong pensyon, buong-buo da ito mahihiro. Tabi ha? Dahil matakot sa mga kunyan, mga personnel tabi, military and uniform personnel. Siyaon, ipadangog ta, ansar upang pahayag ka ni Congressman Joey tabi. Tanganing mas malinaw po para sa satuyang mga kapartidaryos man, may aki, may tugang, may agom na nasa military and uniform personnel, police, BJMP, Bureau of Fire, asin iba pa. Uni po si Congressman Joey. So, para po sa MUP, number 1, kakaroon tayo ng social compact with all the uniform personnel, lahat po ng services. At sila ay nag-agree noon pa na magkakaroon tayo ng 10-year social compact kung saan yung kanila pong mga sahod ay ang salary increase ay magkakaroon ng cap na hindi pwedeng lumampas ng 5%. Pero hindi yung gagalawin yung indexation. Hindi yung gagalawin for the next 10 years. Hindi yung gagalawin yung kanilang 20-year na optional retirement. Yung kanilang retirement age at 56. Yung kanilang one step higher upon retirement. Hindi yung gagalawin. Pero they will contribute. Pero dito naman sa contribution, hindi sila lugi. Dahil 12% ang galing sa gobyerno, 9% ang galing sa kanila. So, magagastos pa nga yung gobyerno para sa kanila. At lahat po ng contribution ay mapupunta to increased benefits. Hindi po yan mapupunta para fundingan yung kanilang retirement pay. So, hopefully na ito po, ako bilang isang ekonomista, at ito'y pinag-aralan namin na matagal noon under the ad hoc committee on the MUP kung saan nagkaroon po talaga ng isang very healthy and robust agreements between at ito under House, nakapalo po yan sa House Bill number 6667. So, inatasan po ng ating Pangulo, ang ating Speaker, pati yung ating Chairman ng APRO, na ipinasa naman po sa akin. At maliwanag po na ito ang solusyon sa issue po ito. Yan. So pahayag po yan ni Congressman Joey, pahayag ni Congressman Joey. Number 1, itong sa retirement, yaon ng pension, yaon. So kontribusyon na itong makukuha, 9% hali sa mga pulis mo na uniform personnel, plus 12% na idadagdag kan gobyerno para sa increased benefits pa. Pero in the meantime, day tumahiro sa indong mga makukubrang pensyon, tabi, day tumahiro, and yaon sa optional retirement, yaon sa mandatory retirement, igwa ka makukuha ang pensyon. Igwa lang nindit na kontribusyon, 9% kan salary, and 12% ang idudugang man kan gobyerno. Yan tabi. So iyan ang sistema kaan. Daingo na nin kumbaga increase sa sweldo for the next dainin ma-increase sa sweldo pero day masobra sa 5% ata yun Day masobra sa 5% ang pag-increase sa sweldo. Ipadangog tagiray. Tangay malinaw po ang bagay na po. Ito po. Para po sa MUP, number 1,
magkakaroon tayo ng social compact with all the uniform personnel, lahat po ng services, at sila ay nag-agree noon pa na magkakaroon tayo ng 10-year social compact kung saan yung kanila pong mga sahod ay ang salary increase ay magkakaroon ng cap na hindi pwedeng lumampas ng 5%. Yan, within 10 years, dahil masobra sa 5%, ang salary increase mo na ninda within 10 years. Yan, ang pagkauroyo ng tabi. Plano ay napagkauroyo ng tabi. Ano po, ito pa. Pero hindi yung gagalawin yung indexation. Hindi yung gagalawin for the next 10 years. Hindi yung gagalawin yung kanilang 20-year na optional retirement. Yung kanilang retirement age at 56. Yung kanilang one step higher upon retirement. Hindi yung gagalawin. Pero they will contribute. Pero dito naman sa contribution, hindi sila lugi. Dahil 12% ang galing sa gobyerno, 9% ang galing sa kanila. So, magagastos pa nga yung gobyerno para sa kanila. At lahat po ng contribution ay mapupunta to increased benefits. Hindi po yan mapupunta para fundingan yung kanilang retirement pay. So, hopefully na ito po, ako bilang isang ekonomista, at ito'y pinag-aralan namin na matagal noon under the ad hoc committee on the MUP, kung saan nagkaroon po talaga ng isang very healthy and robust agreements between at ito under House, nakapalo po yan sa House Bill number 6667. So, inatasan po ng ating Pangulo, ang ating Speaker, pati ang ating Chairman ng APRO, na ipinasa naman po sa akin. At maliwanag po na ito ang solusyon sa issue po ito. Yan. Tabi, so, para po sa NUP. Kung iyo ang tabi, tako mo siya bagaso sa Committee on Ways and Means, tabi, sindaan naghahanap ka anin paagi, igwanin makukuha anin pondo sa inot ng pahayag ka ni Congressman Joey para sa nasabi ng katuyuhan. So yan po tabi, ang manunungod sa isyong yan o kaya benepisyo na yan para sa mga uniform and military personnels niya to sa Pilipinas. Tingogan Banwaan. Sa pangarang kabilog na pwersa, kami po naglalaom na natawan mi na naman kamunin serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa pagikan informasyon na pag taunin kalingaan asin iba pa. Happy weekend po. Viva Señor Santo Cristo, amang Diyos ang magbantay da itulos maghali. Masunod tulos-tulos si News Director Mardela, ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingogan Banwaan.